have today signed an executive order providing for the establishment of a Peace Corps on a temporary pilot basis. I'm also sending to Congress a message proposing authorization of a permanent Peace Corps. This corps will be a pool of trained men and women sent overseas by the United States government or through private institutions and organizations to help foreign countries meet their urgent needs for skilled manpower. It is our hope to have between 500 to 1,000 people in the field by the end of this year. We will send Americans abroad who are qualified to do a job. We will send those abroad who are committed to the concept which motivates the Peace Corps. It will not be easy. None of the men and women will be paid a salary. They will live at the same level as the citizens of the country which they're sent to, doing the same work, eating the same food, speaking the same language. We're going to put particular emphasis on those men and women who have skills in teaching, agriculture, and in health. I'm hopeful that it will be a source of satisfaction to Americans and a contribution to world peace. דאס איז וואס איז געווען א ידיעה אין צייטונג נעכטן, היינט און נעכטן, אז דער שר המדינה טוט זיך דאך אן אין דעם מושל המדינה, האט ער מודיע געווען אז מען גייט צוזאמענשטעלן א גאנצע קבוצה וואס זייער ענין וועט זיין אז זיי וועלן דארפן אוועקלאזן מעט ארצך ומולדתך ומבית אביך און אוועקפארן אין א פרעמדן ארט, און אין אזא מין ארט וואס ער איז ניט אנטוויקלט, און אט דארטן וועט ער דארפן העלפן יענע זיך אוועקשטעלן און אנטוויקלען זיך, און העלפן זיי אויפבויען זייער סדר החיים כדבעי. און האט גלייך מוסיף געווען אז מען זאל וויסן זיין אז בשעת מ'וועט אהין צו פארן וועט מען דארטן דארפן לעבן אין די זעלבע תנאים ווי יענע לעבן, און עסן די זעלבע מאכלים וואס יענע עסן, און מען זאל ניט מיינען אז דערפאר וועט מען צאלן סכומים גדולים, נאר אדער ס'עט זיין אן געלט אדער ס'עט זיין פאר א משכורת קטנה פאר קליינע געהאלט. און האט גלייך אויכעט מוסיף געווען אז ער האפט, ער איז זיכער אז ער וועט האבן כמה וכמה מאות אנשים. על פי תורה אז כל אז בראשית בשביל ישראל איז דאך דאס א ענין אויף דערמאנען אונז אט דאס וועגן וואס מ'האט מיט אונז גערעדט, נאר וואס אילו זכינו וואלטן דאס מקיים געווען גלייך ווי מ'האט וועגן דערויף גערעדט, בשעת אז לא זכינו איז בחסד וברחמים. ווערט דאס געדרוקט אין צייטונג אויף ענגליש, און מען האפט אז כל אחד ואחד וועט דאס איבערזעצן אויף אותיות שבנפשו, און וועט פארשטיין אז דאס מיינט מען אים אליין. אט דאס וואס א מעשה שוין עטליכע יאר אז מען האלט אין איין רעדן. אז זאל מען זיך ניט איינרעדן פון טוב הארץ תאכלו אויף געפינען זיך דווקא אין אט א די און די עטליכע גאסן, און וואס דארט איז דא רעדיא און טעלעוויזשן און יעדער טאג פרישע מילך און יעדער צוויי מאל אינדערפרי איינמאל א שאוער און ביינאכט א צווייטן מאל א שאוער און מ'האט ניט קיין דאגות פון חלב ישראל און פון פת ישראל, און אָט אָ דאָ וויל ער דעם אייבערשטן דינען און פון דאַנעט רירט ער זיך ניט. און בשעת מ'קומט אים צו גיין און מ'זאָגט אים הער זיך איין, ס'דאָ אַ מדינה חרבה, אַ מדינה וואָס זי איז נאָך ניט אַנטוויקלט, און אָט אָ דאָרט געפינען זיך אידן וואָס זיי ווייסן ניט אַז זיי פעלט עפּעס. בשעת דו האסט געהאט די הצלחה למעלה מדרך הטבע ניט געהארעוועטערהייט. נאר ווי מען זאגט דעם לשון אשרינו מה טוב חלקינו מה יפה ירושתינו, פארטייטשט זיך דער אלטער רבי אז דאס על דרך ווי ירושה, ניט געהארעוועטערהייט אן עובר בן י אן עובר א תינוק בן יומו א חרש שוטה וקטן איז ער אויכעט א יורש, ניט געהארעוועטערהייט. גיב אפ א פאר יאר צייט אויף וויפיל מ'עט דיר דארפן האבן פארט צו א אידן וואס ער ניט נאר אים פעלט נאר ער ווייס אפילו ניט אז אים פעלט, און זיי דארטן א טאג, א וואך, א חודש, א יאר, צען יאר, דער אייבישטער ושנותיו לא יתמו, און וויפיל יארן מ'עט דארפן האבן אויף ארבעטן וועט ער דיר דארטן געבן, און פון דיינע יארן וועט גארנישט ניט פעלן. איז א מעשה יארן נאכאנאנד אז מען זאגט עס אין איין סגנון און אין א צווייטן סגנון אין א דריטן סגנון, איז דא תירוצים ווי שטייט אין מגילה כלים מכלים שונים, אלערליי משונה'דיגע אויסריידן, אבי ניט אוועקפארן פון דעם ארט וואו ער קען האבן יעדער טאג פרישע מילך, און אויב בדקות דדקות וואו ער קען זיין פארזיכערט אז ער וועט קענען אויספירן חלב ישראל און פת ישראל זיך ניט דארפן אפזאגן פון מילך אדער זיך ניט דארפן שטעלן אין נסיון. וואס וועט זיין מיט די קאנטריס וואס דארט איז נאך ניט אנטוויקלט, זאל אן אנדערער דאגה'ן וועגן אים, ער איז ניט מחויב פארזארגן דעם אייבערשטנ'ס וועלט. איז דאך דער כל שכן וקל וחומר צי דערפאר וואס מ'האט אים געגעבן בחירה, וואס ווי ער זאגט אין ליקוטי תורה פארוואס האט א איד בחירה, דערפאר וואס ער נעמט זיך פון עצמות ומהות אין סוף ברוך הוא, וואס דאס איז דער איינציגער ארט וואו ס'איז דא בחירה חופשית. ניצט ער אויס ראשו של מלך, אט די תכונה וואס ער האט, מצד דערויף וואס כל ישראל מלכים הם, אויף וואס? אויף ניט אויספירן אט א דעם כרוז וואס יצא ממלכו של עולם על ידי הבעל שם טוב אז אהבת ישראל איז דאס צו א אידן וואס געפינט זיך בקצוי תבל וועמען ער האט קיינמאל נאך ניט געזען. און אין וואס פאר אן אופן איז אהבת ישראל איז תורה ווייס ניט קיין קונצן און אז שטייט ואהבת לרעך כמוך מיינט מען ואהבת ליב האבן און מען מיינט לרעך ניט דיר מיינט מען נאר דעם צווייטן און כמוך ס'דארף זיין פונקט אזוי ווי דו האסט ליב זיך. און אָט אָ דאָס איז געווען יאָרן נאָכאַנאַנד אַז מע האָט עס גערעדט מבעלי בחירה, ביז וואַנעט מע האָט זיך דערוואַרט אַז מע האָט עס אָפּגעדרוקט אין אַ צייטונג אויף ענגליש, און דאָס איז געוואָרן אַ ענין וואָס דאָס איז נתפרסם, און ווי מע זאָגט דאָ, דאָס איז געוואָרן אַ מאַדערן זאַך. איז ויהי רצון אז מתוך אורה ושמחה וששון ויקר זאל מען מקיים זיין אט דאס וואס מען האט איבערגעגעבן דורך דעם וואס איז ניט קיין בעל בחירה צו די וואס זיי זיינען יא בעלי בחירה, און זאלן זיך ניט מיישב זיין מיט דעם וואס זיי ווייסן אז ער וועט זיי זאגן אז זיי זיינען דערפון פטור, און ער אליין ווייס אויכעט אז ער זאגט זיי ניט ווי די מעשה איז. און אָט אָ דעמאָלט, איך ווייס ניט וואָס פֿאַר אַ געהאַלט מיר צו געבן, און וואָס זיי וועלן דאָרטן עסן, און וואָס זיי וועלן דאָרטן טרינקען, איין זאַך וואָס איז בטוח, אַז זיי גייען אַהינצו בשליחותו של מקום, וואָס דער אייבערשטער האָט זיך אַריינגעגעבן זיין אהבת השם אין אהבת ישראל, ווי דער בעל שם טוב זאָגט, און מיט אָט אָ די ביידע אהבות המאוחדות דורך אהבת התורה והמצוה וועט מען אראפברענגען די גאולה האמיתית וואס זי וועט מבטל זיין דעם גלות וואס איז געקומען על ידי שנאת חינם, און אראפברענגען די גאולה וואס וועט קומען על ידי אהבה. לחיים לחיים.